Karaengku Allata'ala, tallasa' kamase-masea, iaminjo kuma'ring ampakala'biriki appare' tantarana Indonesia angko sa'bara' natuna batena angngerang ampe. Appakkaramula prajuri' nurawaya bangka'na, sa'bara' sanna' sa'bara'na. Nakke jai passiassengangku Danramil, jai passiassengangku prajuri' iraunganna Pak Danrem. Biasa carita assisambung pau ri ka'dea, ri balla'-balla' pa'nassanna tu ma'rappunga siagang ri tampa' maraenga puding. Na ia tantaraya napake sipa' sa'bara' namatuna, sipa' pangngamaseang pannulunna, manna naia mempo ri tallasa' kamase-masea. Iami anjo inakke anggallaraki TNI, kaum musobirin wal mukhlisin, tau-tau anu ilalang nyawana napake sipa' sa'bara' namatuna. Naka'de'ja inakke ammempo ri empoang tallasa'na. Mania' masarromi kapang tau kutempa ka'rang, tau kuba'ji kupisannaki. Anne tantaraya sanna' sa'bara'na, ya Allah. Na punna erokki antama' ri suruga, nasaba' kasa'baranna siagang lompo pangngamaseanna mange ri paranna rupataua, antama' maki' a'jari tantarana Indonesia.